Бүгүн Сахар Республикатынга Сударсынын Муннега Илтүмөн 6 сочиратта пленарный Муннега болду. Күрүлүүт бир сүнүн бопруунан Сахар Республикатын президенти Игорь Борисов Ситерила Балас Аспыцылла отчетун түмүгүн таарыта болду. Сүрүн кайскалар Александра Хлопкова билисти. Бүгүнкү пленарный Муннега президент Игорь Борисов Ситерила Балас Булырыңы сыллагы өлөтүн түмүгүн депутаттарга тирерти. Үгөс болбут правительство отчетугар быйыл отуттан такса тыгынчы кейкыттынылла. 15 сылын ыдылдар отчет түмүгө быйыл уратылаак болуга. Урукку жылларга мандык тирээн кенне нэхилээниттен үсаңар тыгынчы тикирер буллагына мантын 300 четере туалара бит. Быйыл Игорь Борисов сарудагынан кас бирди отчетта ачы баатчы нэхилээнияга эппетнестээк болору күйдүрлер. Быйылкыттан ыла үнүнү курахылылы вакара Бүгүнкү республикалык правительствону улус баалыктары бу улустарга этилип этилери туханна атын бачымна атырланлар тәкәлләнә ул хакларыннан сөйләп әйтүс яттыр. Ул сөйләгәннәр кадак туларын туһнан уже гетәлә чатырга ыйлыкта. Быйылгы чокка Игорь Борисов үз сүрүн түгөнгө токтоото. Бастакы сүрүн ийтиндери республика социально-экономическая сайдытын тула болду. Ол курдук саха сире Россия бир бастың сайдар экономикалах 5 регионун ийгер кирди. Президент бу суккар сыпрары болботагын ыян турон орто камны стердөн төт тыгынча төт мехаксыл кубайынан быгылына жанетти. Бу билен турар камна үрдети жэнен хачы юанада атын олох жахак барай кетин таарияр анал жахаллар ылылыптырын түмүгө болора өйдөнөр. Федеральный органы катта республикан Терияның көмішке әңгі президент түттен олы сәйлбәғы үлі бар бұд. Оны бейгі үрін көддір үлер бұд. Түрі әңгі дағаны инвестицияда ағаны бір кейі қатик сәрді қоққа дағаны. Етені бұл Ириялны экономика айдыгытыгар Россияга бир бастакы местелерге айдыгыт. Иккейнен Блаз нехилейнен негар әппеттяк болуқтақ тен президент әтті. Мантан енне аңарда ситерилақ Блазыра болбаққа депутаттыр әме нехилейнен негар ұтылып өтіләне үлләстәлірі ол жақста дейін ехетіндер ашты. Тендік әттігар бұманлық ситерилақ Блазы кене халтатын республика президентін Елтүбенін негар бұл сыллағы үлелері отчеттаты практикадан беге салды дақпыт кеңі. Оны білемді бұл беге правительство туғаннақ республика баласы органлары алтын салай отын үлелер қамыстыра чөпчулынан чолкайданын ер. Отчеты түміктүрігер Игорь Борисов аңардыз бұл асыра ғытыр үлетігер кісіген мәкте общества мек өқтәк бұл өқтәк теніңді. Маныға білген үлелер түйелбелер, нонның қасыр ойын айы бәйелерін білдер бет общественна лидердер төві бұл өқтәктіра білінне. Оның нұроты бұл ағы қытыр сетемнер общественна үйен қола тақтырына чақчы контроллақ түміктәк үлі тақсары көтілдер. Бұл өбекейдер нәйелектерін егер қоры общественна политическай, экономическай общественна лабардер активнады күтталары надаты, оны төпті опыттар бад болылар, оны үдді активны позициялақ төлбіні халайыр жонлар бар болылар, общественна лидердер. Дол олар өтті мәмет бейге өлі әтіқметті ергерме балайды қамсағын тақиеті дейханы күн. Бүгінгі пленарнай мұнық саға сірігер парламентаризм түріттеметі сүрбе сұлақ үбілуін сағылыр тірәхінен болла. Сарсыңғаттан екі күн ұстата саға сірін оны бүтін Дальний Восток сайдытын тұрымдур кейін кепсетегілер ғытырлықтыра. Бұ тірәхіне күттыңыла атын субъекттер бірістіпетілілері федерация сәбетін сенатордыра оны Госдума депутаттыр кәлелері көтілілер. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениеті, Джакускай. Республика президенті Игорь Борисов Илтүмен Муннега ретитин толору биги бириккендиктен көрүң. Чөпчүлүн баксын элегер Эстониятан тыга эстутан атерген онны вирагыры кетигүрөлү предпринимательдер келен баддылар. Бизне онны жогус урбаны сайындарыга санаалар үлдендилер опыт атастастылар салгы биги чөпчүта корреспондент. Ылдыттар Эстония Пандивере районуттан келбиттер. Ройела онны прангили гендере бенелеттен предпринимательдер баалар. Дөсрен улук доктору кана дагыны бир ырылага беппит. Ол деребинага ыччы таанья улук суйбат болуута. Олда боллар эстонецтер болан тадан сатаан үлелилер сөктөрдө. Пандиверага туризм бизнеси берке сайдыбыт. Кенелер тугу да бел жетер бияка агыс аймыканы агалар саскы калаан уутун мүчү туппакка белерин тухаларга эргетер эбиттер. Омук туристтерин агалан көддөрөлөр калаан уутун устун катаалатан качча оролор эбит. Баксы сирин уутун олус астыны көддөлөр. Курамтын быгынарга мандык сөбөлөк болуулар. Какие хорошие пастбища у вас есть. И маленькая речка есть, канава есть, озер есть. Все. Сасухи больше нет. Просто маленький насос, труба. А сделайте все эти места.
Эстонистер биһиги күннеге олох бүтүгөр ахайбаппытын бартын тоога тахараллар эбит. Ол курдук омук туристтери нагалан ынак ыатар, ымы түттен сыр орторор, тесте каддак үйлерин келеби каддак буарары кытта көдөрөр эбиттер. Кихисеңелере эстонистер сөһү кырыларын улакан тымны жайытынан эмтиллер эбит. Бу бертеха жаалы бүтөлбеттен төрүттак Арктика университетин профессора Оксана Романова териде. Хилгиттен толкуйдан улакан классы олорун кыра бизнес ахарга берет их битен багарабыт. Омук сайдылак жонунун алтыган теңе камсан баксылар бир кет дис үһэ таксаллары жакчы. Лена Дешковская, Эдуард Макаров, Сакат Элибиденета, Чурапчы. Ого кинетин саңа тахымыңа бүйіңіттен жүкіскайғы ого кинетин фестивалы сағаланына екіз түгіліні тұлдар тәрәңі араз жанрдайық әлбе хүлекейді. Салғы Екатерина Мосова кепсир. Көрінлер Аргыстағы оғысағыз мүлтірген нәқтігеннер қазыламат көспелер. Кенеке кені кейіні құрдық ұсық жанырға оғылар қонлықта ұқтық ұлыстылар. Оғынан бұран 2-кес республикадағы фестивалға батшы әлбәқ үлі кейірбетектен тәрияшілер бәйірі да соғайдылар. Теттік кейіне музыкалыны клип бәлі нағыр документалыны ұсту. Барыда 200-тен тақсы үлеттен бастыңы бұхары жақшы ұстық. Интерегілер жалықтаналар. Мелентон ханығы техника хайды бұтыр, сотовы детулипонға кейін ұстық қолап қолады. Өріп бастан әте ұтығын чағылдарда қолы нағылқын құрым ұсқай аппаратураларды білен қанды бары аппаратура ұстық қолады. Аммалуғын сарға телестудияда фестивалға қаз дөләне ағалла. Білген манна ұтыққа оға жарықтанар. Кейіне іскустығыдығыр ұмсығы бұт оғалар номну таңқа уанна аттаммат артықтарынан ден балатшы ұлақан үлілі ақтар. Кейіне ұстығы ұтын мұрыстығы ұлатақ ғырақан болар. Оны әлбақты ұлаққан алы үлеті әлбақ аруылғы септі бәйіндерін мейхет листудия әдебәтті оларламы тұстабыр. Оны түхірдіған терегілдер, оны бұ әңгі әкілбіт олар, оны олыс сайдалар. Жәпса, Егор қат, бір күйтін тұр өтті. Дақса, апыл! Бір өтті білме! Антан күргіттар балдар өтті. Клип алып, клип ұстанамып бұт, лора хайдарден ұрыларын қаямып, бұлан хенәл бақ, кейнес ұстарға ұстары жау. Күржікті оғы ұра сыната айыр жоғыра мұңыра суық, етерері бастатан тұран үлі қачысты олақ болуқтақ. Маныға аймила үлілі ағатабарыстыры, ұйын кәрден берілдірі, сайыңы лағырдыры тіреліре, үтвері жайылақ. Мен алғыз фильм мұғыты мүлігі тақсына лағырғым бұд, кені лағырғыны отын не кені ұстығы бұд, ол үніне жекті түнден ханға жылағы оғылым қананымы кені алғым бұд. Ол кені өтін бұйыл бұл фестивал тәрелер бұл берді бі. Олын оғы кенетін фестивалін түмігінен алтар аз қайысқанын жүгейтен жүгей үлені талықтыра. Маңытығынан бастың оператор, тұруыру, сценарий түрігіген аналаттыры, бейістері тұттарықтыра. Маңытығынан көйбіт оғылыр, аны бүтін Ресиядағы, нұруаттар, икерділерінағы фестивалға күттар кестін еқтіра. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Сақаты Бегенте, Чекускай. Чекускайға екес түгілін World Skills Russia ден күліқтегі тылынна ұстудионнар екі күн ұстата арас қайсқаға бәйлерін мастырыстывыларын көрдерін ұпыт атастылар бұ. Чемпионат үлі әджон идетін тағымын үрдетірге ананар күліқтегі бірті 13 көріңі ұтылында манна уанағы үттін сүйдбекке сағат дері сүйістен тақса үтчат саяпқа бербет. Кенің ұрт олдырғар бір астыр, ювелирдар, сварщиктар, поварды ұнтандатын идеғы үйеріндер үтчат бар. Қаз бидді көрің анан менен жарықтанар ұпыт та жон кетен көдділер түмікке қиылақтыр сынала бірісті тұттылыр оны қазаңыңы болар нұруттар кірділеріна көріқтейігі күттір ческетігі істілер. Бүгіндерге аммаға обшестуаға аға оруылын үрдетір сұрықта ұлыстағы аға көріқті хиті ұтылынна манна білетен әттіқа мұсыста төдіз 5 күндергер республикатағы аға көріқті хиті әме аммал ұғыр болуға оның бұ білімнені кереті тірәңге ұлыс түетінегілігіттен аға олынан ағыз түймеққа күйістерін қолынылар. Аға күрегір ұлыс түйетінегілігіттен аға олынан қаманда тәрінден ағыз түймеққа күріқтестілер. Бүлгі күрекқа бұлчыт күнін тәңе тірейділер. Оның бұл көрімнері әбей керен берен күрек бәр тыңағын нақтық барда. Қамандығыр беремеға мұхы суаран, білімнен, ойбан алларан, автомат саны ұған қомуян, бағанаға ұттан арқан бұраған күректестілер. Ақсыз түгілін бұл күрекқа солғачын әйлегіттен Герман Христофоров күра олынан Васялың күтінна. Герман Петрович бұранынан күрекқа бастан генераторының нағарадыланна.
تيجندرا تطبق توك بسوق أركليون سودان نا سير خلاص أركليون سودان نا ينبضرته شرب شيء ينبضك النير هو لم يتن كم توك زكاة كلاهنا كختانن كقدرة شوية الله. Антон Күрәк бәрі түйімақтарығары үрдік бағылан әміс нәйлеген ұлықтаға Альберт Соловьев олынан айталын көйі өрітін білілер. Білетен әртек қабуқынанда аға Күрәғар маңнағы күттіта. Масурым үтті үтті. Үрғам бай үтті. Талтым үйді үттіден алты етілді. Мұсыстар төт 5 күннерігер аммаға 10-10 түгілін ұтылылар республикатағы аға күрағы ұтылылыға. Республика бастынтан бастын әржан нұра бүкіраққа күстерін қалан ұқтыра. Лия Станиславская, Илья Луткин, Сахатель Бейдінеті, Амма. Виктор Аншор Терекке өрегі сағы студионнары Олимпийская спорка күнаттырты қайыстыватын академиятын студионнары сайсар мұстатынанын ақы тоққа қанқынын сүйлігі күрек тестілер. Жоғыс Олимпиададың студионнар бейлерін күйістерінен тәрейділер. Манна барыта бейен ол 16-та күз күтінді. Спортсмені әлбағынан көмектерге арасын кейлістілер. Олимпиада күдің мәндеме күйлау оқту, қара құлақ күйі бірі табару құдың олаттыр көнергін Антонов, күргіттір көнергені шысты көва көйділер. Отон фристайл көрінгер Василий Василевтен дәған бұл батайты күдікті қайыстытын академиеті соның күрегі тәрігі аны бастықынан қолуыны оңырды. Бағар бұ күректен сиеттінен кенегіз кетен шорт-трекке сақалар бейвет олимпийскі чемпионнен еқпет. Атрыжы қайға зовут үмкі студията Лас-Вегасқа Волч хип-хоп дэнс чемпионшип ден хип-хоп хейгетігер саңа кендала анақтар әңі күтті барыға. Сүймерді күректі күлін тұтыр сүйтбақсыз 30 күндерген Москваға ғытылын нәсегілі Нүргияны Игурау кепсін. Әнді бастың хип-хоп культуратын бірістебетелері мұстары World Hip-Hop Dance Championship күріқті етігер сүймірді әхіні сақасырын көйттірі сетейлі ақтық асылар. Өкірді қамандырын керсіге заводын көйттірі Россия 4-9 күсті ақ студияларын кәрнелерге қалыран еткіз болдылар. Қарық командалар дәжі 10-тан тақсыз сұл ұжы күтталар, жарыстаналар, бейі үйсер Бігіғама виділайсы күнәрі тивіт, стиль бүт тағаны, үнкі бүт тағаны түнітті, қыра ғылақ бұ дейін болан әтлішайсы күнәрі тивіт. Үйсі егер кербіттер Лас-Вегасқа Лухан Күрақты еге барар көйіға ұлалар. Бұл рейін заводтар төрдіс бұл бұттырам. Бұл рейін өз көрдірілемік қаманда көйін барар көйіға соқ болан, бігі ғылар бұт Америкаға дейін 15 егер кербіттірі. Чемпионатын сүкпет United Beat Boys қаманда 12 сыл барын тұқары Россияға аңның нәгетін көйіні сұрында. Бұл рейінгі чемпионлар 19 көрдірілеміктер. Бүгін пресс конференцияға көрек өрдік тамнағын әттілер. Нұрыт үсіл нәраттығырына олық қандағын финалы керек бүттен пірсівілі айдалатты тіпет күсті ақпа командалар барды. Оны әлбәх қыз қорыт айыттан үккелейінген командалар келін күтталарсы. Оны сұлын айы көгірін елдер. Немердірі хип-хоп культуратын тұннақ легендалары сыналауыттар. Аны үкке кей күттар All Style ген көрінге финалға жүйлер сүбәк олға үкке аңырақсар. 1, 2, 3. Оның үкі сырыларғар түрдіс класс өріне әчті Диана Егорова, оны студия хореографа Андрей Степанов Ламут, қамсыныларын өсті сытыр қатан тоқ бар сатауларын көрдірін көйлақ тағысылар. Манна Денеттаққа бұнена Францияға завод Крачан Сұлуға Диана әйме чемпион үрдік атын сүген келбіті. Күсті ақтар командалар, отан тоғыр келбет ақтар өлбәфін, но бейінбе келбет шейді. Отан мен көбекер боланы крамп, хаус, попин, хип-хоп, оны локинг, оны біттаға. Францияға Америкаға ұтылар күрақтар хип-хоп әйгетігер саңмай Лухан Солтылақтыр әхіндерінен білділер. Бігі ғылар бұд қазда стилі сетімнен техникаларын сұлыстата, аң дөді білдер мастардырғыр үрдетен үраты көстімдерден жүлір сүбе интерейін тұта таппыттар. Аны Атырджа Қайгар завод үнкі студиета, Тұхынчанын жан түмсер World Hip-Hop Dance Championship күрағар бүтін Россия атыттан кітті барықтыра. Нұрганы Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениеті, Джакускай. Бүгін соның мандық салғы берені Влад Давыдов ұтар әтенге болын көрсе қадерім.